Amigos, el día de hoy vamos a hablar de una de las plantas importantes para tu cocina, el orégano. El orégano no necesita de demasiado riego, es más, prefiere el defecto de agua que el exceso. De todas formas, no olvides regar la planta de orégano una vez a la semana o de vez en cuando, inclusive 2 veces durante los meses de verano. A esta planta le fascina la temperatura alta y le encanta la luz directa del sol. Esto es muy importante para que crezca bonita y siempre tengas orégano para tus comidas y por supuesto para tus guisos culinarios deliciosos.